Obo, sittebo huji jagibo. Ei idikke gurinei manje sinun babi babi, ei sinun je palan tara, ei je silun tara palan, ei silun loi je mohot phol lab goron, ei punyo pholani bhabana boloi. Icche mui bo prani hotte no gorilung, sur no gorilung, porokriya asokto no olung, tahole prani hotte no goronor darai mui bole dole dale dirgho ayu om. Porokriya no onor darai mui poripunno dol guri purushotto lab gurim ebong kustorog nana bediye mon no dhoribo. Tar porendi sur no goronor darai mui hono hale goribo dukko lagot no pem, gai gai huji jage, bujile de? Te aro te ei je mittha, britha, kotu, bed. Ei otte, ei je jekke sottore mitthe hobe, seno pap. Jekke britha alap goribe, seno pap. Bujile de? Te jekke tui mane ohoda hoi goron, kotu, ohoda hoi goron, ei seno pap. Mittha, aro te bedo bakko, ekjonore ekjon hocche baje jodi jeni goron, seniyo pap. Tahole senittun jodi nijore mukto rage palle, sale onek suddo age mone guri paribi. Tar pore jini ei je lobban tek gorana, hingsegan tek gorana, te mane oggenan tek gorana, ei mitte dristi tek gorana, te sekke sittobore suddo ragade arekka sohoj bod obo. Jemon bo ei je jekke silun gom theba, te sekke tor bhabona gotte gom obo. Ei je upasok otte, ei je jemon bhabona, bhabonar moddhe iye, somot bhabona ar bidorshon bhabona. Somot bhabona ar bidorshon bhabona. Bidorshon bhabona olode, bidorshon bhabona sobdor ortho bishesh bhabe janana. Te se somot bhabonattun te bidorshon bhabonat jande. Jekke onitto, dukko, onatta ijebe bujibegoi. Ei sekke te mone goribe tui bidorshon bhabonat lungochchoi. Jotokkon porjonto sidu no lungochchoi, sotokkon porjonto tui somot bhabona agoj. Bujile de? Ei sotokkon porjonto tui somot bhabona agoj. Jemon sochorachor ami tumi bekkune jekke bhabonat bojibong. Bhabonat bojine boji, jekke boji, bole ami bhante dagi hoi don. Te ikku bekkune ole moitri bhabona guribong, bekkune bole anapan sriti bhabona guribong, bekkune bole osuchi bhabona guribong. Ei je ami hoi, ei bole bekkune bole Buddhanusriti bhabona guribong, bole Sanghanusriti bhabona guribong, Dharmanusriti bhabona guribong. Ami ja ja bhabona guri, ei jotokkon porjonto onitto, dukko, onatta, trilokkon gyanot judi boji no parocchoi, sotokkon porjonto ei somot bhabona thagoji, bujile de? Ei je bhabona goror, ami je bhabona gori, amar sittobo jotokkon porjonto amar sittobore ei mone mone bhabona bole, ei je dhyan, dhyanot se ekko mone gor, je hono ekko tui bhabona gocchoi, sibe ekko hudo dokke mone gor. Ei je sriti guri jekke tui agoj, siyen mone gori olode hudobot jemon gurubore sokto hudot, gurubore jemon dori loi bannoi, se sitto mone dei no pare. Ei sritigan bole dorigan sokto guri. Bole ami jekke bole bojilong bole bhabonat, hi bhabonat bocche? Bole moitri bhabonat bocche. Ei moitri bhabonat jekke ami bojibong, ei moitri bhabona sibe olode hudobo, moitri bhabona niyom poddhotigan, mane hudobo sibe dhoribonge ai. Ei sibere, sibe loi ami ekku hi bhabona guribong? Moitri bhabona guribong. Ei je moitri chorcha gorotte, sriti sohokare babotte, bole mui di, iye, mui bole sugi odung, mui bole nirogi odung, mui bole dirgho ayu odung, bek poran bolagun sugi odok, nirogi odok, dirgho ayu odok. Mone mone je sriti gurinei tui babor, ei siyen ole sritigan ole dorigan se. Ei se sritigan dorigan, se sritigan judi sini gelegoi, Sekke do gurollo, honon jagat jollo, ene idu age solongan, hudu lungoccho, bujile de, sekke to iyegan, oi hudubo sini jeyegoi sekke. O, doriyan sini jeyegoi, hudubottun sore jeyegoi. Jollo, bujile de. Ei senotte amattun doro moro gurinei hudubo thik dangene ei sriti guri babibonge ami, bujile de. Ei prottek man oi doriyan sotto guribonge, sritiyan doro guribonge. Ei doriyan bolte sritiyan je mone guribe de. De, ei jekke sriti doro obo, orthat sriti sohokare jekke moittigoto chitto utpotti guribi. Ama sriti mane doriyan sotto guribar buddhi ekkan agede, buddhi guribonge edokke. Gome dale silun thik dageba. Gome dale silun thik dagenei tar poreni suru guribade. Mane ecche ekka, helle ekka, ok na osubide nei do. Ecche 1 minute ok na, bole helle 1 minute ok na. Je to benne 1 minute, belle 1 minute ole do 2 minute or. O, he do harap do noi. Mone prane sroddha sohokare bhokti chitto loi judi tumi babo, ei je jara orohotto oyon, tarayo do bhabona gocchon. Tara chittobo ekagrota gurinei guri, he na tara dugottun mukti ode, sohoj pod oyede. Amattun do hode se sonchol chitto domon gora poribo, ar odomito chittore domon gora poribo. Odomito chittore domon guribatte sale ami dimmane obbej guri. Bole hiya, sonchol chitto jemon ode mone mone babibede edokke ai. Ekko manje ekko guru sorma age. Se guru sormabottun dud dobatte jene je, guru nejene neje pona suru gocche. Hilo ponatte? Gurubo soboloi ponatte. Jekke gurubo sobolo duttun pona, jekke srot oye, te sekke guru sobore bani thayo hudu. Hudubot bani thayo. O, te guru sobo hi guribo? Pal mari mari tanibo. Hintu je doriyenottun hudobo sokto age, doriyenottun sari no jai, te jei no pare. Atte guri guruboi, guru sobo buk gore. Hoito battobe, o, te guru sobo buk gore, te girosse icche onurup dud duoi. Ei oi thik ama chittoboyo prothome sonchol hintu. Jekke tumi ami bhabonat bojibong, jekke inni inni pal maribong, pal marile aro je odoro guri tani anibong doriyennoi, hilo anibong de sritigennoi. Ei je ekbar jebo, ekbar anibo, ekbar jebo, ekbar anibo. Atte guri jekke domito obo, sekke te icche onurup dole dale bhabona guri paribong. Ekka girosse dud dobode dokke guri ai. Bole hi bhabona guribong? Bole moitri bhabona guribong. Ei se suru gocche, dole dale Buddhore soron gurinei, monot gurinei, mone mone babor. Hissu tor monot nei ar, mone mone babotte bana iben. Sokol prani sugi ok, sokol prani sugi ok. Bek poran bola unore tui suk kamona guri dor. Bole arekka bidire somodi tui. Bole mui sugi odung, mui nirogi odung, mui dirgho ayu odung. Bek poran bola une suk sa, tara nirogi odung, dirgho ayu odung, sugi odung. Edokke kolpona guri guri mane moitrigoto chitto utpotti goror, bujile de? Te jekke moitri babor, gai gai bappe bappe, ei babonat bojile sini tor obbes obo, sini tor monot udibo. Te ecche goror, helle goror, debede gai gai chittobo santo oye, raggan homibo. Moitrigoto chitto loi di raggan home. Ei raggan homile to bohut santi agoj. Raggan jedokkon home no paror, sedokkon porjonto osanti, duk par. Bujile de? Ei raggane manjore dukko de. Raggane manjor dhormottun sotu gorai. Bujile de? Na, raggane manjore nijore attosat gorai, dhongso gorai. Raggan ottonto hotigor. Ei senotte rager karone dhormoanoreyo odhormo hon. Sottoanoreyo mitte hon. Bujile de? Te hotte nijoreyo hotte dhongso goron. Ei raggane manjore sangadik hoti gorai. Te uggo iye, hi hoide, onek somoy dega jai de, iye, jara ragi, ragi manuj de, mane emon ragi, nijoreyo attosot goran, orthat dhongso goran. Te senotte ama ragkan homebatte amattun moitri bhabona gora poribo. Moitri bhabona jekke goribi, gotte gotte te jekke sittobo santo obo, ei sekke siyenor dokke, mane siyen ekkan suk, sekke te bujibe de. Jedokkon porjonto ragkan homei no paror, bujo no jebo, bujile de. Mone gor tui jekke moitri bhabona loi, gome dale bhabona goribi, moitri bhabona chorcha goribi, tara iben hodok, ubon hodok, dole dale je hodak sat, tui judi babi parot, songsarot jonmo no odo, edokke ibeni lab no pelung mui. Te haje ibeni mor otito kormo phol hoito, na ole ar hi ar guribo, te sugi ok, te sugi ok judi babi parot, to sittobore ekka santo guri paribi, te sittobo jogon santo thebo, te je olok guri. O, je rag te duk paibi. Jatto rag nei, te hono duk no pai. Oni, te mone mone babi sona. Tumi judi hocche bajo, je bai rag tuli, te bai duk paibi. Je bai olo oite pare, santo oi pare, te bai suge thai desi. De, ei senotte ibeni emon ki, ibeni se bana bottoman phol noi. Ei otte jekke mittu sonnikoteyo ei moitri chetona jekke utpotti obo, moitri bhabona dole dala sittobo jekke ekagrota obo, sekke automatically moitri bhabona dara emon ki otte ei Brahmo lok, monusyo lok, Brahmo, emon ki otte ei iye de sorgo Brahmo ebong itte nirbanot jebar ekka hetu thai. Aro sittobo jekke ekagrota oyon, jekke bidorsonot puribogoi, gai gai sittobo jekke sthir obogoi, ei de mukti margo singiri onne desi. Je hono ekkan pot, je hono ekkan dhoron nei ai tara. Nana bidha pot, kintu je ekkan dukko mukti ekkan pot de. Ei senotte nana bidha bhabona gorleyo, muloto bhabona olode mono ham. Ei se monanore ekagrota gorana ajol haman siyen. Te senotte ekjone ek dokke noi abar de, jara bole iye mane lobi ba kamuk, tara olode bishesh gurinei iye bhabona goron, iye kaigota sriti bhabona, 32 prokar osuchi bhabona goron de ai. Te bishesh gurinei ei aro te jar jibe sitto loi romito oi, bujile de? Onek somoy dega jai de ei je anapan sriti bhabona loi sitto sohoje mon boje, onek jonor manje Buddhano sriti bo loi mon boje, har hubo loi mon boje hono thik nei. Haje siyen Buddho dagi hoi di paron nei ar, soritro onujayi gurinei tara di hoi di paron. Te ami do annai gurinei hi hoide iye beraj mari ora odi ai. Tomar hi age hubo loi sitto romito oi hobor do no pei. Kintu je do je hono ekko golle je tomatte bala. Tobe hoye Bhogoban Buddho jar sitto sonchol, ta ei iye anapan sriti bhabona gorana uchit. De, tar sitto kiti sonchol, sibe anapan sriti bhabona gorana uchit, ba moitri bhabona gorana uchit. De, sekke huttori nejibatte. Te mui bej guri moitri bhabona donge tomare huttoriyan jeye para. Huttoriyan gele ei je songsar jonmo ago, nana bidoi lagot por. Ei je huttoriyani gelegoi songsar jibon bile sugi oide. De, ei senotte jiddur pare moitri chorcha guribatte honge. Ei hongotte palle benne ekbar, mane ja paro, ei je gumuttun jagibeyo, mone mone babibi. Bole, iye, te aro ekkan mui ebar jog guri dong ebarot, de, hi guri dong ni jog? Karon hitte mone mone babonge, ei je ebarot jemon bhumikomo oi gelo goi, hokke hi hono thik nei. Te iye monot utti, o, sob saide aro ekkan jog guri dong olode, benne gumottun jagibeyo. Iye, jog guri dong olode, gumottun jagibeyo. Monot raiyo bujo, gumottun jagibeyo. Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami guribi. Mane siyanor ortho olode, mui Buddho soron grohon gorongor, dhormo soron grohon gorongor, songho soron grohon gorongor. Ei trisoron grohon guribi, sekke te to ham suru guribi. Hi moitri bhabona guribi, na anapan sriti bhabona guribi. Haron Buddhor soron, dhormo soron, songho soron grohon gorile opai goti bondo oi bole. Orthat sari upai bondo oi de bole, ei para biye tumi. Ei je jiddur paro benne gumottun jagibe matro suru guribe de hi? Buddhang saranang gacchami, dhammang saranang gacchami, sanghang saranang gacchami. Ei siyen hobayo mone mone babibi, mui sugi odok, mui nirogi odok, mui dirgo ayu odok, bek puran bolago nirogi odok, dirgo ayu odok, sugi odok. Edokke guri bar bar guribi. Mane sibe hudobot banney guri je dorigan de, sitijukto gurinei ejot hudobot guribede. Durot no jeba, ei sot guribade. Ei gotte gotte te sekke tomar motrigoto sitto utpotti obo. Huttorini jebogoi. Ei huttorini gele ek gel dena se pappan no thebo. Boro hoda hona siyen no thebo. O hoda hona siyen no thebo. Mono duk pana siyen no thebo. Santi. Ei manjolo hoda hodeyo dole dale hoda batta hoi paribi. Manjolo hoda batta holeyo gyan dinei hoda hoi paribi. Hono ekkan hoda holeyo gotonmulok hoda hoi paribi. Asole jekke rag udesi, sekke sinte dhara poriborton gode. Jekke sotik moitri bhabona loi thai, hoda batta hodeyo gom lage. Ei senotte jara pondit manuchchune honde, ragor somoyot bole hono ekkan siddhanto sohoje no loi, ar no hoi. Hole ragor somoyot hono ekkan siddhanto lole hoito bhul oi pare siyen. Iya, ragkan mane oggen gorai de bole. Satu. Bujo? Oti rage oggen gorai de bole. Udmat gorai de de, pagol gorai de. Hi pala bo tumi. Senotte de oi, sotto mitte no janon de. Ei senotte jiddur paro ekka moitri bhabona goccho su. Hi guribe de? Moitri bhabona guribe de ayo. Arekka jodi paro, te jekke ibeni gole dale guri guribi, mone bole 1 minute gor to, puo bala. Ta jodi bej parot 2 minute, ar jettur parot se toro birosi. Mane joto guri parot, todok bej gom. Ar jodi mone gor belle ekbar, benne ekbar, bole aro gumo pon tui, gumo poribar mone mone tui moitri chorcha goror. Ar siyen de gomme, hi parabo? Haron hokke hi oi, thik agede? Manuccho jibon, o, ecche degede agajot motton, hoito padalot motton, o, hoito rodot motton, hoito har hubot mittu age, thik agede? Hono thik nei. Ei siyen babinei upasok upasika, manusso hule je ami loye, lab gocche, iben jorme jormantoror punyo, punyo phole manuj ecche. Manuj eneyo bek atte ongo prottongo thik age. Te ei thik teneyo judi otte sotik sinta chetona thik no thai, a bigolongo manuj dokke guri hene jormo olonge sale? O, oi ni? Na no? Haje upasok upasika poripurno ongo prottongo jekke thik age, ekka doye gurinei bekkune moitri bhabona, moitri chorcha goccho. Ei bhabona guribatte iye silun thik lagede. Silun thik thele bhabona gotte sohoj oi. Hono bitorko utpotti no oi. Dussilota ole bhabona gotte bar bar dussilota ane habinei jai. Sitto boromito no oi. De, te senotte silun paleba. Jo, honotte boni monot ragiyo de, silun thik rageba. E silunor darai manujo soritro dol thele sitto boromito oide, dol thai. Te senotte mui homme upasok upasika bhabona gorode gyani manje gore, bhabona gotteyo gyan lage. Ei se bhabona gyan sohit guri palle bala. Te ebong ekkena kintu silun bongo no gojjo. Te idu mui sange eba honge ai. Idu je tumi free podot agogi, ibet tomar ekkan sil palebar sujug age. Hiya, tui hudu jene je mije hoda hobe godi. Bek jeyot jai siyot gele sagori, o, ijo sagori, bole, iye, sudu ajile ajor, silele suliyo, silor. A idu de ekkan sil palebar sujug agede. O, hono prani hotte gora no porello, hono sur gora no porello, porokriya gora no porello, mije hoda ho no porello, neja ha no porello, Ponchosilun thik ragebar idu sig agede. Mone mone babi so. O, te haje upasok upasikagun ei dukko hosto peleyo idu thenei gome dale silun pale palle unnoti oi pare. Ei nege moge sil pala porede. De, te onek jone hon, "Bhante, hiyongot no geleyo je mui gom gom." Je hiyongot ja pore. Hiyongot gele ekkan ole gom hoda, gunor hoda suni pai. O, te sini dele sunile ekka monane je hoda hoi do. Te monane gom thele ekka santi lagede ai. Ei senotte upasok upasikagun hamakkai gurinei palle ekka silun gome dale thik rageba. Ar palle moitri chorcha, moitri bhabona guriba. Aro palle upasok upasika benne belle bhabona, iye, bondona bondona guriba. De, jemon dehobo thik thebatte benne belle bhat no hone. O, e sitto ba monan thik thebatte benne belle Buddho bondona guribi. Benne judi bondona goroj, dinno gome hadebar ekkan sujug oide si. Belle jekke bondona guribi, ei retto gum jebar sujug oide si. Bujoni? Ei sekke harap sobon no deba. De, bujileni? Ei jekke gome Buddho bondona goro, jekke moitri bhabona guriba, harap sobon no dege se. Sa. Dole gum jebare, hokke mittu oi thiye agede. O, oto tala 1 minute-o no dore. Ba, jora sotte se. Jonjoni pore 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 jai di. O, hi bhoyonkor. Te sibe honna bajibo se. Oi do. Haje upasok upasika baji thakke, Buddhang saranang gacchami, Dhammang saranang gacchami, Sanghang saranang gacchami. Hamakkai guriba. Ar moitri bhabonabo guriba, dole dale Ponchosilun paleba. Manob jibonan sale santi, suk. Ei dikke guri manuj unnoti oi. Ei manuchchune upai goti noi. Ei manuchchune uddogoti oi. Ei igun sorgot jan. Ei igun manusso logot ejonnoi, kiba sorgot jan, kiba Brahmo logot jan. Ei pode jannoi de nirbanot, bhabona guri guri. Te haje upasok upasika, ei otit jonme jonmantore edikke punyo gotte gotte ecche Gautam Buddho sasonot ecche lab peyeyo. Pujjo Bono Bhantere ami lagap peyei, Pujjo Bhante hoisi, silun gome palo, dan goro, sil palo, bhabona goro, kusol kormo sompadon gurinei ei nirban jebatte bhabona goro hoisi o. Ei senotte ibeni amar ekkan Bhanter hodani rokka guri paribar chesta guribede bujo. Ei jekke rag, obhiman gora guri no goccho, bujo? Ei manjore ninda tiroskar gora guri no goccho. Jiddur pare moitri bhab gotte bade kormo pholore bisses gurinei. Duk pei hodo suk pei, oi duk peleyo sini otito kormo, suk peleyo je otito kormo do, bottoman prochesta gurinei sini lab guritte o. Te senotte bekkune kormo pholore bisses guri theba, dole dale gome dale Buddhor adorsho jibon goton guriba. Ei je toma po ji agon, pobo age, sibere dole manuj guriba, te uccho sikkito goro, dhormo sikkai sikkito obo ebong academic sikkai sikkito obo. Te jemon suge thebo, bohu manjoreyo suk thebar ekkan hito gom ekkan ham guri paribo. Ei sidikke guri jara ma babe posare hojpan, tara nije ekkan hidi dhormo acharon goron, dhormo sikka sigan ebong tar jibonotte mongol kormo sompadon guribar ekkan hetu orjon goron. Bujile de? Te tomaro sidikke ekkan kusol chetona age bidai dole dale punyo kormo goror, Te bohu manjore ekkere punyo hamot utsahito onuprerona dor. Iben ekkan punyo. Te ei je punyo goror, ei punyor darai tomar bekti jibon, paribarik jibon, bekkunor jibon mongol sadito ok, ihokal suk ok, porokal suk ok, nirban labor hetu ok, edikke moitrimoy subo kamona gurinei songkipto upodesh ani bekkun guri dilung.